Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Chari. Ngem sakbay ngayon ta ituloy abasaan ti surat ni Chari. Shout out man pay kani Ma'am Anita Madarang dita Madrid, Spain. Kastamatan kani Sir Mark Cadiz dita Tayog, Pangasinan. Makablaawan met ni Ma'am Pasquinto dita New Jersey, USA. Hello met kani Ma'am Ivy Gutierrez dita Umingan, Pangasinan. Shout out met kani Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong. Hello kani Ma'am Zan Jovi dita Kuwait. Makablaawan met ni Sir Carlo Loves Aloha Caliva Artega. Hello met kani Ma'am Jasmine Rivera. Makablaawan met laeng ni Ma'am Geraldine Larocco, ni Ma'am Roselyn Hill, ni Ma'am Feya 01, kani Ma'am Jennifer Benito. Shout out kanumet kani Ma'am Sita Pascual, kani Ma'am Lelebeth Pascual dita Saudi Arabia. Kablaaw manipod kani Sir John Ferdinand Baksa Isla. Pagyamanan da kayo amin kakabsat. Sapay lakuma tadi kay maumuma adumngeg kadagiti drama tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo at Chari. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, ubingak paylaeng talagaan as semakon adumngeg iti drama. Ket pakaragsakak unay, ngamin manggagan matitan dito YouTube dagiti agduduma a drama. Naawisak met a nagsurat tapnoy nakibinglay toy pakasaritaan ti biagmi nga amok amang tadliwliwa ken mangibati iti adal kadagiti makangngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi nagabrod ni manong ko a Froilan. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Manong. Kumusta kan? Okay, lang mo dito, ating ko. Siga ngay, kumusta ka mo tayo? Ay, katkas iti sigot na. Awan nagbaliwan na. Napintasaklat ta. Napintas ka ngagpaiso. Ngam apay ngay ngaging gayta kat awan pay mo't asawam. Ah? Sika talaga, Manong. Kantyawan nakman ako nakon. Ang akulang dahi dyan ating ko. Ang umpod no. Anya? Aywan gayam. At the good news ko. Anya day tama nung Froilan? At the hiring ita dito ayan ko. Dita Dairy Farm? Well, nalagip ka. Isungay nawagan ka dagos. Amangan no kayat mo tag-apply. Mabutengak sa Manong. Amangan ngamin no agkamali akat ong tandak. Paawiden daktukit din adi na oras. Awan rumba nga pagbutngam. Ngamin at dahak mo't ditoy. Kan may isa, jak mo't ibagakin ka no amok adi mo kabailan. Amukan ating ko. Hindi ka uuwing luhaan ako nada iti Tagalog. Winaangam ka sa nuntun ngay dananang kentatang no bilang laeng Manong. Asinuntun ti kadwada dito'y balay no agabrudak tumatan. Sa nabali at napigsada pa'y mo't. Panunutom kumamot ti bagim. Masapul nga agtrabaho ka. Iti kasta, makaurnong kamot para iti masakbayam. Sa bagay, bayam ta panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta, Manong. Kat nakadesisyon ka ka din, Chari. May papan iti anya, Nanang. May papan iti ibagbaga ni Manong Bao. Ay, dayjay, saan pa'y Nanang? Nasirib ka mo't ti kunak. Ang apay ngay akas ladi mo mo't kayat ti agabroad. Sayang laang ti graduate mo no di mo mo't aramaten iti napimpintas nga oportunidad. Saan mo't nga itijak kayat, Nanang?
Pampanunutan kayo laang ngamin kinitatang. Ay na, awan rumbang apagdanagam kada kami anak ko. Ngamin, kabailan mi pa'y mo ti agtrabaho. Napigsa kami pa'y. Unang, Ay na, ag-apply ka ki din iti bagbaga ni manong mo. Tanay, sayang mo. Anya nga iti ammom, amangan no makasarak kan tumit ijay iti foreigner apaki asawaam. ninanang at talaga. Nag-advance manin ti panunot siyo. Ay na, sa anak amang rabrabak, Charay. Praktikal itan ti panagbiag. No sa dino ti ayan ti pagbagasan, ijay ti papanam. Napintas gayam at talaga dito New Zealand, Manong. Naidumduma. Saan akas ijay Pilipinas? Ay, wala. Talaga napintas dito eh. Saan lang na ita? Disiplinado pa, kita gindag dito eh. Ay, agkaba-kaba manin ti barukong ko. Normal lang da ita ating ko. Kasta akmat lang ididamok ti umay dito eh. Kas lakayat ko pa'y din at agawid iti. Aya, Wen. ay, kasla madanaganak. Kasanon ngay no jak kabailan ti agtrabaho, Manong. Di ka kadi agdanag, tadak lang iti malikod amading ko. Ang Manong. Ammom, awan pinakibyangan iti trabaho ditoy. No anya tinakatukaken ka, isulaang taramidam. Basta't importante, nagagat ka. Kang runaan iti amin, aramidam anasaya at itrabahom. Iti kasta, magustuhan da kadag iti amom. Oh, Chari, nagsuldo ka din. Un Manong. Siguro, dakkel mo tinti urnong mo niya. Saan mat Manong? Sakto lang. Jak nga rod namnamaan nga dagayam maurnong ko. Di mo't kunak nga bingkeng ka. Basta lakit din nagagat ka, makaurnong ka ating ko. Trabaho lang nga trabaho. Aggagat ka nga aggagat. Di mo mapupuutan, milyonarya kanton. Anya? Ayun gayam, pauitak ko mamanandananang. Amangan no naibusan ti impawit ko idinapan abulan. Ay katuan sigurado maragsakan da. Manuti ipawit mo ayata na yun Kas iti sigudlat na Manong. Atoy, inayon mo iti ipawit mo. Naimbaglaan mo't nga allowance da, aging gang agpawit ka manen. Hello, Nanang! Hello, my loving children. How are you there in New Zealand? Ha? Ha? Ni, aging lis kay matananang. Huwag nga rod. Oh, yes. I'm practice speaking in English, my children. Ne, tapay mo't nga'y anak ko na yung agprak-practice kayong agsawit English, Nanang. Ay, katun, tapno nakaride. Naka-ready? Wan. Anyat amo tayo nga'y. Amangan no makiasawa iti foreigner ni Ading Mau. Kat makabadag kamin tumot kinitatang yu di ta New Zealand. Ayunan niya. Ninanang at talaga, mangrugi kay manakunakon. Bili ba ka talaga iti kin-advance yung agpampanunot, Nanang? Hello, kumaray. Good morning. How are you today? Ha? I said, how are you today? Okay lang, mait kumaray. Please speak in English, kumaray. I can't understand you. Ay kwa kumaray. I'm good kumaray. Very good. Naka
kapanla ang ije New Zealand dagiti duang anak na, kundi English mo tan. Agraraman. My children always talking English with me now. So I need to practice my English speaking also, kumaray. Aya! You know, someday, maybe I will go to New Zealand too. Agraraman at talaga na ito'y abakbakitan. Excuse me? Are you saying something? Ha? Ay kwa! Nating kumaray! Nating! I said, what will you buy? Okay. Give me one coffee because my groceries are already finished. Tomorrow, I will do grocery shopping again. Adto yan tigagatangam, kumaray! I thank you very much, Kumaray. Good afternoon, Mother dear. Oh, Fatima, very nice you pass by here in our house today. Yes, Mother. I bring some delicious food for you and Father dear. Wow, thank you so much. You are very kind and sweet, daughter-in-law. You're always welcome, Mother dear. By the way, did Fräulein already call you? Yes, Mother. We just finished talking in video call a while ago. Oh, very good. You know, your English speaking is improving very fast. Of course, Mother. Because every day, I am practicing my English communication skills. Okay. Fatima, can you accompany me tomorrow to the grocery store? Because all our kitchen ingredients and supplies are already totally finished. Sure, Mother. I will happily accompany you tomorrow. Very good. That is nice attitude. Na, apay anyat mapaspasamak ka na kayo, adwa. Itay pa'y adeng-denggag nga umaninglis kayo. Agtagtagainip kayo sa amat. Adda kayo dito'y balayan niya. Awan kayo ija Amerika. Oops! Please, Damian. Don't disturb our English conversation. Ha? Yes, Father dear. Mother dear is correct. Na, You must practice your English language speaking ability also. That is correct, Damian. It is better if you start practicing now so we can go to New Zealand someday. You will not be ashamed. Exactly, Mother. Confidence is very important. hey, jack-up mo ka na kayo. Awan pa'y sir-sirbiyo mo ta kasarsarita. Ditagay man lagay. Hoy, Damian! You come back here! Damian! Damian! Hey! I don't know you too. Don't ever talk to me, Marcela. Leave me alone, okay? Na, amo maggayam ni tatang iyo ti aginglis. Wan nga rod, nanang. Ay na, mangibabain at talaga ni Nanang Manong. Tapay man na ya. Anya man tinaramid ni Nanang. Sigon kiniin San Julia, saan ka no ang makasarita iti Ilocano ni Nanang? Pasig ka no nga English ti sa una. Aya. Ay na. Bye-bye am kadilang ni Nanang. Isungarod mo ti trip na. Awan mo't kit di parikot iti panagsao na iti English no bilang. Tinakababain akit no makiap-apa. Saan mo't? Yan may isa. Uray mo't ni Fatima. English mo't ti usar na makisarsarita kanyak no kasjay nga umawag kadakwaday di balay. No ni Manang Fatima, okay laang. Ngamin online teacher. Kan bagbagay na ti English. Tamo na ti husto nga accent. Ni Nanang ngay, ay na, Ilocano accent lang arudan. Wrong grammar pa'y. Hay, nakababain Manong. Bye-bye amlata ka din ading ko. Tila pa kasiksik ko ram. Ay na, saan laang ada ita Manong.
Iwarwaragawag na pa'y kano a foreigner ti pakiasawaak. Kat umaydan to kano kinitatang dito'y New Zealand. Day talaang ti madingag paiso. No tila mo tin ar-aramidin ng istorya. Ay, anyamot ni nanang. Nakababain ti kasdi nga aramidan na. Anyan tulaangan nga iti ibagadag iti taon no maamuan da saan matgayam nga agpaiso. Bayam, tawagak to ni nanang inton rabi. Kasaritak may papan iti na ibagam kanya, kading ko. Ay, sige man manong. Kasaritam, kat ibagam adi na unay ti agar aramid iti istorya. Kang runaan iti amin, di na unay ti agpalpalastog. Ngamin, nagrigat ti kasasaad ta dito'y abroad. Ay, makabanlog met gayam nga agpayso ti kanayon at trabaho. Nang runa no kastoy nga adda ka iti adayo. Addalat tamot dagiti gundaway ang makarikna ka iti kunada a homesick. Ay, kastoy gayam tibiyag dito'y balasiw taaw. Ti amok idikat na laka, ngam saan mat gayam. Kailiw kumatanda na ng kantatang. Kumusta damat ngatan? Anya manan ti panunuto maya. Nakad-adayo manan ti nakaiturungan ti matang mo. Simangpat ka mat gayaman manong. Wana, itay pay. At iti kape. Agkape ka pay. Ay, kaya't kunti agawid manong. Nay, tapay mo. Panagriknak ngamin kat nabambanuga kun. Inal daw at trabaho. No agawid ak dito'y boarding house. Panagriknak kat kanayo nak ngagmaymaysa. Chari, ating ko. Ti amok nalakalaang tibiyag dito'y abroad. Ngamin dakkel ti sweldo. Ngam saan mat gayam. Nagrigat lat namat gayam no adayo ka iti pamilyam. No kasdi amang mga anak. At dadagiti gundaway ang malaglagip ko danan ang kantatang. No kumustadan. No naimas nga tamot ti kankananda. Normal lang day ta ating ko. Nagdalanak mo dagitan. Naimbagpay kitdigin ka, ah? Tadak akadwam. Iti ngay, agmaymay sa aklang. Awan pa'y pulos amok ditoy. Ay, kasla kayat kunti sumuko manong. Ay, sana. Ti panunutem, adda ka dito yan, ating ko. Masabol ang makaurnong ka, para iti masakbayam kunak manen. Manong. Pudno asaan anala ka ti biyag dito'y balasiw taaw. Ngam amok akabailam. Si kapay, tinasaya at maturog kan. Iti kasta, makainanakamatan. Normal lang day ta kunak manen. Enton bigat, mayat tumanen. Kumaray, you should see this one. Wow! Nagpintas mo ditan, kumaray? Of course! It's very beautiful there. My daughter and my son are working so hard and earning dollars. Nagasat ka, kumaray. Ngamen, nanakam dagiti anak mo. Yes, of course. And I'm proud of them. They are independent and living a successful life abroad. Oh yeah, I know, kumaray. You don't need to tell me. My daughter Charay might even marry a foreigner someday. Who knows? Life is full of surprise. Bilibak at talagang kadagiti anak mo, kumaray. Adayon tinadanon da. Nabanligidan nga agkapsat. Yes, of course. And maybe in the future, I will also go to New Zealand. I will visit them there and enjoy the life abroad. Oh, that's good for you, kumaray. Oh my God! Why you look like that? Are you okay? Nanang, Nay, apa yun anak ko? Agsangit ka mo taon. Okay ka laang ka, day? agulbudak no ibagak nga okay ak nanang. Ah, nay, apa yan? Adda ka di napasamak adimi amaw. Adda ka di sakit mo, ha? Awan nanang. Apay ngay nga rod akas tati itsuram. Kan apay ngay nga aglulwa ka mo taon. Ay, nagrigat tibiyag dito'y nanang.
Inaldaw at trabaho. Inaldaw mo't abannog. Into nagawid ak dito'y dagos mikin ni Manong. Agmay may saak. Tarabiin tumatan no sumangpot ni Manong. Panagriknak katagmay may saak lang dito'y. Anak, Ti amok idi no adda ka dito'y abroad. Naragsak ka. Saan mat gayam? ha? Kailiw kayo una yan kinitatang nanang. Kaya't kunti agawid. Pasensya kan anak ko. Sorry no nagbalinak nga agraraman kadagiti napalpalabas nga aldaw. Jakmeten na panunot tirigat a pagdaldalanam dita New Zealand. Ha? Ay, kwa. Okay lang, nanang. Da kayo ket di mat. Talaga siguro akas to'y nudumten ti kunada a homesick. Ala, aginana ka pa'y nga road anak ko. Numabalin lakit di nga iturog mo. Di iturog mo pa'y tapno inton mariing ka. Okay kan tumanon. Kahit, kumusta matin ngay dagiti anak mo ijay New Zealand, kumaray? Ha? Kumusta matin ni Chari ni Froilan ijay New Zealand, kunak? Ay kwa, okay dalaang mo't kumaray. Ang amom, narigat gayam at talaga tibiyag ijay abroad. Ay launay amaray. Dakkel nga agpay ti swil daw, ngam narigat latamay. Nang runa pa'y no adayo ka iti pamilyam. Husto ka kumaray. Dakkel nga agpaiso ti sweldo. Ngambanog, liday kan kinaadayo iti pamilyamot ti kasukat na. Pudno day ta kumaray. Naamiris ko asaan gayam arumbeng nga ilastog ko ti kinaadda ijay abroad dagiti anak ko. Ngamin, jakmet amo no anya ti pagdaldalanan da ijay. Nasaya at manta na amiris mo day ta kumaray. Wan kumaray, kang runaan iti amin, saan gayam amasapul ti agsukat iti sabali a lingwahe. Tapno maipakitak laeng nga ipagpanpanakkel ko dagiti anak ko. Day ta nga ro ti ibagak mo laang kumakeng ka kumaray. May mayat mo laang kahit di simple tayo laang. Husto ka kumaray. Ti importante ket ti kinapudnaw. Saan ket ajay kinaagraraman, kinapalangguad, ken kinalastog ti agare. Aging gaita, adda kami pailaang kanimanong ko dito'y New Zealand nga agtrab-trabaho. Nagrigat nga masapol akayaan mi para iti masakbayan ken para iti pamilyami amang namnama dita Pilipinas. Adda meten nobyok, ket kayat ko apadaanam ti may kadwa apasat ti surat ko. Ijay kunto meten nga ilanad no tagaano ken no kasano kami anagamam mo iti nobyok. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Chari. Ken ka pagayam Chari, saan adakes ti agarapaap ken agtrabaho abroad para iti pamilya. Ngem laglagi pen tayo kumaakanayon a mabannugmet ti bagi, agraman puso ken panunot. Ket no bilang tadumteng day ta agundaway, di kaagbuteng amang ibaga ken aginana. Ti pan nakabannog ken panaginana ket saan na akayat asawen a sumukukan wenno maawanan kan iti namnama. No diket mangipakita daytoy iti panangipateg mo iti mismo abagim, kabayatan at tultulungam met ti pamilyam. Saan laeng akwarta ti kasapulan tapno maibaga anabaligi ti maysa a tao. No diket ti kinatal na ti kaunggan ken kapanunutan. Kang runaan iti amin, ayat ken pammateg iti pamilyam. Ket namnamaem apadaanan mi ti may kadwa apaset ti surat mo. Alakastan pagayam Chari, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim,
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag